Hello, jotan phong kaham. Bogra jisuni Mumbai. Tam ningke ang tini kaisa kok sanai abong khe jeng boror wansuk layo ang tangi manja. Tibika ang awahai khlaimeya ang awahai maya ni tongkha. Phiaba kaitor jungno elambago samana hingke. Proverbs chapter 16 verse 1 to 3 4. Aro sawo bororok wansuk simise mano phiaba a wansuk mano sari nai khabo kaitor si hinso. Abon bagai kaitoni thani ke bebak no abo impossible ya abo possible. Abon bagai kaiton thani khabera di. Jung kaiton thani khabere miya sengsaro mamang khabera oi sengsaro manu jung tekto nangjagi tongkhangke jung o sengsaro jung kolgi thanai abon bagai sapung sabai sapna hingke ne nukhungni bagai kaitor bisi sapdi. Sababai nung nini hamnani bagai sabai